Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata, imarayku pay wicharichimun huk mosoq video canalninman, chayraykus qhawarinanchis tiyan. Kay takiy runas karisanku Mist'ika feat Adrix Volveré nispa takiriyanqanku. Qhachwapi kanman kutimusaj nispa chayta uyarikusun. Chantapis hinallatataj mask'arini biografian ma tarinichu ni mayqenpata. Qankuna yachankichis rejsinkichis kay Mist'ika Adrix niqta qhelqarimuychis yachanankupaj runas, chayman hinapis noqa ñawriytawan yachasaj qankuna astawan yanapawankichis chaywan. Ichapis kay canal Ritmos Bolivianos qhelqarimunman nimunman arí chay chay takiy runas kay kanku kay watamanta qallarinku kay llaqtamanta kanku nispa cosa kanman, chayta mañariyman. Kunan parlarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al canal Ritmos Bolivianos porque él ha vuelto a subir un nuevo vídeo. Los artistas que van a cantar en este vídeo son Mistika, feat Adrix, Volveré, Volveré, en quechua sería Kutimusa. Eso es lo que vamos a ver y escuchar y a ver qué es lo que nos transmiten. También he buscado biografías de estos artistas, no he encontrado. Me gustaría que si ustedes conocen a estos artistas, pues, o grupos, comenten en la caja de comentarios así para que la gente que coincida también con este canal tenga un poquito más de información. Así también puedo pedir a Ritmos Bolivianos si tiene información, sus canales oficiales, si tienen YouTube, todas esas cosas, pues que dejen en la caja de comentarios para ir a suscribirnos a sus canales y apoyar también a estos artistas, como lo estamos haciendo con su canal. Así también vamos a seguir conociendo a más, a más artistas, perdón, a más artistas, porque ellos constantemente están subiendo vídeos de diferentes artistas. Eso es bueno. Ahora vamos a disfrutar de la canción y como siempre lo que yo sienta y entienda les voy a transmitir y ustedes también pueden hacer lo mismo, lo que ustedes sientan, entiendan de la canción, comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis imatachus kay takiyta uyarispa, qhawarispa, sonqoykichismanchu chayamun, manachu chay tukuy ima qhelqarimuychis chayman hina noqa ñawriytawan qhelqamullasqaykichista. Kunan qhawarina videota. Colorines. Dice, la elegante comparsa de chucutas y pepinos. ¡Wow! Y sus palomitas blancas, ¿no? Renacer y sus palomitas blancas presenta. Oh, va a estar divertido. Chucutas es, ya les he dicho, se les dice a los de La Paz, a los de la ciudad de La Paz, se les dice por cariño chucutas. Pepinos es un disfraz que ya van a ver ahí mismo y sus palomitas, no sé, ya veremos a qué se refiere exactamente. A ver, qankunapis llaqtamasis yachankichikña ch'ukutas kay llaqtamasis kay La Pazmanta. Pepinos qankuna yachankichik sumaqta chaypi tusurinku, alqurachakunku sumaqta tususpa ahí. Kunan chay palomitas man yachanichu imatachus ari, a ver, qhawarina. Urpi, se dice palomitas en quechua. Ay, mira, qué chucuta más alegre. Es con su típica, con el típico traje, ¿no? Volveré, kutimusaj. ¡Ay, Cholita, Cholita! ¿Qué estarás haciendo? Estos carnavales, todo, todo se vale. Pero cuidadito, estés llorando. ¡Qué alegría! ¡Vente, vente nomás! ¡Vamos a bailar en estos carnavales! ¡Total! Lunes, martes, miércoles, tentaciones, todo hay para bailar y disfrutar. ¡Ay, ay, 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 ay! A ver, vamos a recorrer un poquito para que les enseñe ahí. Este es el pepino. El pepino es como si fuera el bufón de la fiesta. Hace todo tipo de travesuras para hacer alegrar a la gente, ¿no? Eso es lo que es el pepino. Qankunapis llaqtamasis yachankichikña kayqa Kay ladoman jaqay ladoman saltaritawan chanta tukuy ima ruwaytawan runas kusichin chay cosa pacha. Kunan qhawarinallapuni. Ahí, ahí, ahí también. Esta es lo chucuta y esta es la típica paseñita. Anteriormente la vestimenta típica era así como se vestían los hermanos de La Paz, también las paseñitas, ¿no? Ahora todo esto lo que están viendo pues es como una fiesta en un bosque, no sé si es en La Paz, por el lado sur, por Achumani, por ahí, o no sé exactamente dónde lo han hecho, ya veremos en los créditos la locación si lo ponen. Pero es importante que vean cómo es, para que ustedes conozcan cómo son las costumbres, las tradiciones, las vestimentas, cómo empiezan a hablar y a cantar, pues todo eso es lo que ellos están enseñando ahora mismo en este vídeo. Qankunapis llaqtamasis yachankichikña astawan noqaman sumaqta yachankichis imaynachus kay runamasinchis La Pazmanta p'achikunku kay ch'ukuta, kay paseñita, kay pepino, kay tukuy imaynatachus tusurisanku kay nisunman kay llaqta La Pazpi mana yachanichu Achumani chaypichus o waj llaqtitapichus chay mana yachanichu qankuna yachankichis chay o qhawarisunchis créditos tukukunankama kay video chaypi nimunman kuna qhawarinallapuni. ¡Qué elegante! Volveré, porque eres todo para mí. Volveré, porque te amo a ti. Ya, qué bonita voz. Porque eres todo para mí. Volveré, porque te amo a ti. Ay, con el pepino. Perdóname, traición. Tu cariño, arrepentida estoy. No, no, no. Sé que te fallé. Perdóname, traicioné tu cariño, arrepentida estoy. Chay pepino awen much'anaku sanchaypi. Ch'ukutata en wasancharpan. Si quieres volver, encontré quien me ame yo también. Ahora dices que tú me amas, estás sola por tus engaños. Ahora es tarde, si quieres volver, encontré quien me ame yo también. ¿Cómo es, no? Las canciones de carnavales están cantando de algo triste, de algo que está pasando entre dos personas, algo muy doloroso, pero al mismo tiempo el ritmo es alegre pa' bailar. Y eso es lo que a mí más me sorprende, porque es una forma de, no sé, de suavizar lo que te está pasando, o no lo sé, eso es lo que consiguen estos artistas a la hora de cantar. A mí me ha gustado mucho la voz de la chica, cómo ha empezado, y el chico también, está bien lo que ellos cantan. Ahora los instrumentos ya sabemos, cada uno con su instrumento tocando para que salga la canción bien. Ahora, la temática, pues ya sabemos, carnavales, pero aparte de eso, de la canción del amor, ay, ¿por qué será que ponemos esto? No entiendo. Ahí, la chucuta, a ver, con el pepino le ha engañado, mejor dicho, la paseñita le ha engañado con el pepino al chucuto. Eso no puede ser. Yo creo que ustedes ya saben perfectamente lo que pienso del amor. Para mí es siempre mejor es terminar y luego empezar con otra persona. ¿Por qué digo eso? Porque así de esa forma por lo menos das tiempo a sanarte o sanarse el corazón, cambiar de ideas, renovarse, porque estar con una persona y al mismo tiempo es, no sé, es algo complicado. Pero muchas veces les gusta complicarse, esa es la vida. Por eso yo digo, la vida sería muy fácil si nosotros analizamos las consecuencias de nuestros actos, pero como siempre, ahí está la canción. Noqa nini llajta masis kay imaynatachus kay sipas warmi takimun gustarpawan, kay waynapis imaynatachus takimun gustarpawan, imaynata paykuna uj llakiy takiy takirimunku, chantapis kay imaynatachus tocanku kay guitarra, ch'ajwaku, chay batería chaykunastaqa sumaj kusikunapaj, tusurinapaj imaynatachus tusurisanku kaypi. Chay jina kay folclorenchis llakitapis toca, toca, kay tocamusankuman. Chayman jina noqanchis tusurisanchis astawan. Chay noqaman gustawan imaynatachus kay folclorenchis jina kusisqa runasta thasnikunankupaj nisuman llakiyninta. Jinallatataj nini kay imaynatachus paykuna kay raymita ruwarisanku kay carnavales chaypi tusunankupaj. Chanta noqa nini imaynata chay paseñita wasancharpan pepinowan, chhika millaytari pepinowan, ch'ukutataj chaypi waqarikuytawan t'ikas jap'iytawan ripun, ay llakirpachiwan. Chayraykus noqa nini qankuna yachankichisña imaynatachus t'ukusqayta kay munakuyman khuyakuymanta. Mana kusachu wajras churana uj warmiman uj qhariman, mana. Qankuna wajras churay munaspa ama chayta ruwaychischu. Primeroqa rinaykichisraj tiyan warmita tukuchinaykichis tiyan, t'akanaqakunaykichis tiyan. Chayman jina recién sanuyakuytawan sonqoykichista sumaj t'ukuriytawan watejman qallariy kawsay recién munakuyta wajwan kankichisman. Chay cosa pacha. Ay, kunan qhawarillanapunia. ¡Vengan, vengan! ¡Esas cholitas! ¡Vénganse a bailar con estos místicos de corazón! ¡Para ti está sonando! Qué hermosas sus vestimentas. Yo creo que en todos los países andinos hay comparsas, hay así. Volveré, porque eres todo para mí. Volveré, porque te amo a ti. Volveré, porque eres todo para mí. Volveré, porque te amo a ti. Sé que te Ma, fallé. ripuyni, ajina cosa pacha, ari, ari, ripuyni. Saqarpay chay warmita, jinata pukllanman munakuykiwanri. Perdóname, Qué hermoso lugar. Tu cariño, arrepentida estoy. Ahora dices que tú me amas, estás sola por tus engaños. Ajina puni. Ahora es tarde si quieres volver, encontré quien me ame yo también. Ahora dices que tú me amas, estás sola por tus engaños. Ahora es tarde si quieres volver, encontré quien me ame yo también. Yo creo, como han visto, en la canción está el problema, también la solución, ¿no? Ha encontrado de cómo por lo menos demostrar, pero tampoco es bueno ir ese momento a querer estar con muchas mujeres, pero él ha empezado a regalar las rositas, así, bueno, una forma de desahogarse y una forma de hacerle sentir un poquito mal a la mujer, ¿no? De por qué ella estaba besándose con el bendito pepino. A ver, esperemos que esto no pase en la vida real. Es una forma de expresar de ellos lo que se ve también en la sociedad. Ya muchas veces yo les he dicho que los artistas cantan lo que ven para que nosotros analicemos y nos demos cuenta en que estamos equivocados. ¿Qué más? Pues como han visto la locación, yo creo que es por el lado sur de La Paz, porque ahí hay bosques así, zonas turísticos, no me acuerdo exactamente los nombres, pero yo creo que es por ahí. Qankuna llaqtamas chay qhawasankichis kay taki, ch'ampa apamun, chantapis imaynatachus kay ch'ampa sumaqman rinapaj, Paykunallatataj paykuna takimunku niyman. Chay jina uyarinanchis tiyan, chayman jina noqanchis t'ukurinanchis tiyan. Ichapis kay kawsay imaynatachus paykuna kay pepino ch'ukuta paseñitawan tiyanku, kay videollapi qhepakuchun. Imarayku kay kawsaypi ima jinatachus ruwana munakuywanqa. Imarayku kay takiy runas imaynatachus qhawanku tukuy imata ruwasqanchista, paykuna takimunku chay noqanchis t'ukurinanchispaj, ama chayta ruwananchispaj. Chayta nimuy munani. Qankuna munakuykichis chay uj runa respetanaykichis tiyan. Kunan qhawarinallapuni. Ay, qué ch'ukuta ahora, mira, con todos quiere ligar. Estás sola por tus engaños. Ahora es tarde si quieres volver. Encontré quien me ame yo también. A ver, vamos a ver dónde fue grabado. Gestión 2000, Rosa Mamani Castillo e hijos, Evelyn Tito, Eduardo Tito. Fundadores Ramiro Loza, María Isabel Cahuasa. Agradecimientos a René Ayala, Reinado Loza, Lazo, mejor dicho, Marlene Choquehuanca, Clara, bueno, ahí están todos los créditos. A ver, yo quiero saber la locación. Y sus palomitas blancas. Participación especial de Adrix. Bueno, no dice la locación, ¿no? Bueno, como estaba comentando, diciendo que en todos los países andinos normalmente hacen este tipo de comparsas, y anteriormente habíamos visto en Picaflor de Humamarca, que es un canal de un cantante que ese cantante va enseñando algunos tipos de bailes, y también hemos visto de cómo hacen algunas comparsas en el carnaval, también algunos vídeos hemos visto. Yo creo que es similar todo lo que nosotros tenemos en la cultura tanto boliviana, argentina, chilena y otros países, solamente que los nombres y algunos pasos y algunas vestimentas van variando dependiendo a la zona, eso es lo que puedo decir. Pero nuestra cultura es rica, lo que tenemos que hacer es explotarla y compartirla para que la mayoría de la gente empiece a conocer, porque si nosotros no compartimos, no lo tenemos ahí, ¿cómo le puedo decir?, guardados para nosotros mismos, eso no nos va a ayudar en nada. Tenemos que expandir como expanden los de Asia, ¿no? Por todo lado, pues nosotros también tenemos que expandir por todo lado lo que tenemos en nuestra cultura. Eso es importante. Es una potencia pasiva, les he dicho, es un activo pasivo, es una, ¿cómo les puedo decir? Una, un activo blando, como se puede decir. Si ustedes quieren saber qué es un activo blando, pueden buscar en YouTube. Yo creo que hay alguien que sí hable de eso más a fondo, para que ustedes lo entiendan. Bueno, espero que les haya gustado el vídeo. Como siempre voy a dejar el canal de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan, se suscriban, compartan, den like y así sucesivamente. También vamos a apoyar ese canal, porque mediante ese canal y como hay Studios y Underdogs TV, Inmortal Cultura y otros canales, que es donde se agrupan varios artistas, vamos conociendo también a cantidad de artistas, tanto bolivianos, ecuatorianos, peruanos, argentinos, y así sucesivamente vamos uniendo toda Sudamérica en este canal. Eso es importante para seguir conociendo y empatizar entre nosotros mismos para llevarnos bien. Llaqtamas kay qhawarinchis tukukunankama videota, maya rikhurimunchu maypichus ruwasqanku kay video, chantapis nini imaynatachus kay llaqta suyus andinos nisqapi kikinta ruwarinchis kay carnavalesta kacharpayas tukuy ima, imarayku ñawpaqtaña qhawarirqanchis kay canal Picaflor de Humamarca, chanta wakin videostapis qhawarqanchis wakin takiy runasmanta, imaynatachus rikhurichimurqanku comparsasta, carnavalespi imaynatachus p'achillikunku, wajinita, chantapis niyman tususqanku kikin kanman wajpasuslla wajina, chayman hina noqa t'ukuni ichapis tukuy kay llaqta andino, ñawpaq hermanos kaq kanchis uj nacionlla kaq, imaraykuchus kikinta kay folclorinchis, tradiciones, dance, tukuy ima Ñawpajman apaymunanchis kikinta i noqanchis yanapanakunanchis tiyan noqanchisrayku ñawpajman apanapaj tukuy culturanchis riqsinapaj imaynatachus kay suyu Asia imaynatachus tukuy ladomanña apachinku noqanchispas apachinanchis tiyan tukuy ladoman kay takiyninchis tusuyninchis wiñananpaj tukuy ima wiñananpaj chayman jina llajtanchispis oqharikonqa chayman jinata noqanchis ñawpajman risun mana yanapasun chayri pakallasun chay mana ñawpajman risunchu ima chayta noqa munanichu imaynatachus kay canalpi tantakamushanchis Perumanta, Ecuadormanta, Chilemanta, Argentinamanta, kunan Brasilmanta tantakusunman chay tukuy Sudamérica cosachakanman chantá chayman jina ñawpajman ririsunman ima imapaj riqsinakunapaj respetakunapaj chayman jina hermanos jina kawsakunapaj y chayta noqa munani chantapis nini jinallatataj saqesaj kay link kay ritmos bolivianos nisqaman qankuna rinaykichispaj qhawarikamunaykichispaj kay videota chantá suscribikamunaykichis dar like compartir jina yanapanapaj tukuy artistasta imarayku kay ritmos bolivianos chay canal ashkha takiy apamun chanta ayni estudios ashkha takiy apun chay chhika canalespi ashkha takiy runas apamunku chayman jina astawan riqsirisunchis cosa pacha kanqa chay entonces kay kamalla kachun llaqta masis waj videokama.